butuh, yang ibu PKK mah tiosin lagi kan. Pakai ciri khas Palembang mendingan. Empek-empek. Sugra Ratu. Gelot, gelot, ah. Bangun, bangun, bangun. Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Bali Vlogger. Yeay. Ucapkan Om Swastiastu. Surya, Surya. Keras, Bin. Mas Bunga. Angin titiang matur ring ida dané niki sami, Suryan titiang, Gustin titiang, Kuangin titiang, Om Swastiastu. Niki wau Banjar Serongga top niki. Duh, dekorasi becik. Sisia bajang-bajang pemudi, penabuh pemuda, pemuda dan pemudi menjadi satu, melestarikan seni dan budaya dan memajukan Désa Serongga. Niki wau top niki. Nika penabuh istri-istri nika suksma banget. Suksma banget titiang matur ring ida dané niki sami, Suryan titiang, penyanggra druéné niki, nggih titiang nembé niki ngatur ngayah, titiang madan Gék Pairus Coronawati Waryaningsih. Inggih, niki minab titiang ida dané niki sareng sami berpikir ring tiang, niki Désak Rai niki luh apa muani? Oh, bencong. Wah. Abi tiang bencong, abi tiang muani, memang ini salah buat lo. Main sensor tadi ni. Ini milu, kucek butuan ini milu gede. Meli sotong, meli ketimun. Konit. Meli Sprite, meli kodok. Penonton sampun bingung, Dé Rai, parang ngeleno. Ampun, ida dané berpikir berat, tiang madaging tebu majumuh, uning tebu majumuh. Tebu tuh, yang ibu PKK matiosin dagingé, pakai ciri khas Palembang, uningan. Empek-empek. Sugra Ratu, Pak Pecalang, Pak, mriki, Pak, kula main tiang jelema, Pak. Niki pecalang semeton saking Serongga niki. Oh, Pandé niki. Sero Pandé. Oh, gereja Sero Pasok. Oh, ini dulu, dulu, Pasok Kebayan, bagus, Dik. Oh, sugra Ratu Jero Mangku, Jero Mangsu, Jero Mangku, dia pasti Pasok Pulasari, oh, di tengah lén pasok nih, di kulit nih, apa sih pasok kayu selem nih? Apa gedé? Né milu, wah. Né milu, kula né dari Sundukong. Kenapa? Kéngkén sayang, kéngkén. Sing dadi nak kéto, ajak kentut sing dadi saté, ké. Léa, ibu. Jati di suksma, seluruh Bali dia boleh ngatur ngayah suksma ring penyanggra drué niki ring Banjar Serongga niki. Jati nih, niki Banjar Serongga muga cak memang cepat top chair niki jati nih. Kesepan dia nunas maraka niki suksma pamekas ring pemuda suksma niki maraka niki bakatur wédang. Nasi ampun tiang katur. Tunggu tiang nunas, suud mapayas, teka tukang duduk, apa sih bakat tunas? Makanya sepané nunas niki ring ida dané niki sareng sami, jadi makanya terjadi tiang dadi nak bajang, nak kéweh, niki pamekas niki anom-anom, mipit awit nonton nggih, alon-alon karo rabi. Dah ngalih tunang nu brondong-brondong, apalagi nu truna. Ya nu truna, nu kuliah, mau tunang pocol, nak betul ke bungut nih. Yé, beli ngagan, betunang ajak anak truna, beli ngagan ke pasir lebih, ajak oleh ombak 5 jam. Kablur, kablur, layah, basah, sini nasi, beli ngagan, lumpia, beli. Yang wetan iki. Kéngkén, sayang. Kéngkén, kéngkén. Ini ada anak. Hah? Hah? Ini betul, ini kéngkén belum batis, puput. Sedang, sugra, aduh, sugra mangku. Sugra, sugra nih. Lihat, jero gedé. Itu belum batis, dong, puput, kéngkén, begini. Kan menyanyi. Sekarang menyanyi. Kan menyonyok. Sing dadi nak kita buang, sing dadi nak cenik. Maka nak dadi bajang dong, ada tunang nu truna. Ah, jero mangku. Jero mangku tiang ke tiang, kene ini. Kemudian, kemudian betul. Sing dadi. patut ning nika. Oh, dong ni. Eh, Bu, dong ni, ni, bo gading, gedang, gedang, anu, yo. Eh, nak kéngkén cara ngaé okoh kéto? Apa idam-idam ibu pidan? Hah? Napi idam ibu, eh? Terus jani sing aku ini okoh, makanya kéweh dadi nak luh, Bu. Cara tiang kan nak luh, ngempu panak, ngempu matuh, ngempu kurenan. Yang mangkin dia madaké gini, Bu, ngempu kén kéweh. Ngempu kurenan apa ngempu panak? Oh, ngempu bapak nih. Oh, ini ada bapak nih. Ibu do. Do, main dulu do. Ibu do, jani. Eh, Bu, yang kéweh ngempu budo, main dia ngempu. Jadi, Bu, ngempu bapak nih kéweh. Coba ibu madué nak alit. Umur 2 tahun, 3 tahun, dipét, oh, kan ibu nangis, jangkut di kamar, bang, nyonyo, pasti sirep. Coba budo jangkut, teng. Jangkut di kamar, mat kena di jumah ke pisago, budo ngalih, ngalih nyonyo. Makanya kéweh dadi nak luh, nak luh tu wadah seorang ibu. Ibu I insan, B budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Suksma wahai kau para ibu. Maka sing dadi melecehkan wanita, Bu. Ya, jadi apa guna melecehkan tiang banyak yang dong sing beling. Lah, apa nak muani ya? Ih, dia nak luh, Bu. Iya, kena tiang ni. Dia banci bencong. Ah, kira mangku. Kira mangku, ampura tu ni. Kira mangku saking riki atuh. Ah, oh, sareng Gunung Merta. Hah? Sari Merta tu ijo? Hah? Oh, buka. Jumrah Ratu Jero Gedé. Nah, mula sengaja ngerah genah raja dua rika papato tak tonggo ke? Dan dua, ada sengaja lo, bodoh na jengit peti jero donggo gini, ada dori. Ah, kipak oleh, kipak, aduh, coba aja, ye, resep. Akéh menika dianu mengatur kegoyang pasan akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekasné kawéntenan titiang riki ring jagat Teledu Nginyang niki, niki guru titiang di Balian Batur, niki gelah tiang masih adi ilo wali, ya nak liap-liap, ben mengko jelema, ben sing. Nak aluh aja ya wau napi atur ke pemudi nak nyak amah. Lewali. Sing dong kauknya. Lewali. Ah, ibu do, do. Lege. Eh, eh, Pak, sengaja ada kita lima kori apa Bang Bandung? Dah, dah, Bang atur ngayah. Cang lé duni pemerintah nyu dia marah mau kau nih kayaknya kena ini sebenarnya. Ya saya demen nih ya cang nih kita carana mau kayak gini bilang kita cang nampar aja ini. Surya anggo, Surya anggo. Jangan apa dia rasa pun kita pun pun. Eh, eh, né Srongo kelurahan né tawangi. Apa? Eh, Jepang. Surya, Surya. Ni senawa apa? Né madan Sosrongo. Lurahné Paminawa. Ija. Bon Biu. Senawa nyi ngai laé ke nénéna. Nyi separ nyi mula ke lakar pesu. Nah, pesu jo. Nambah. Madan. Liun-liun patung nengok. Maksudné engkén? Mara telu, bodo lima, jadi benugut enam teko. Coba. Oh, cang orahang patung. Coba di tengah, ayo. Kita maksudnya coba di tengah. Hah? Ke tengah, kita apa? Tadi tinggi tu bungut dah. Tiba ni bakal kaja. Oh. Eh, nyi mantan pegawai bank, nyi. Bank apa? Bangsat nyi mula. Nah, nyi mantan kantor dinas. Nas apa? Nas kelek, bo. Dah, nah, nyi kata tu, nyi nilai-nilai cangké nyi mula. Awak penyama jak dua pacang sepet lagi, pun barang udah kata jalan. Ngapa? Adi lu melinggih ajak dua kata. Oh, jadi pesu jadi ada bangkung. Nyi sing nawang né madan potongan PKK. P. Padat. K. Kental. K. Keset. Eh, bé, ngaji-ngaji jekiak, bé. Jangan saingkan sama saya, né. Mara cang masolah moto, pejani pecalang keamanan nih. Ada bangkung yang pesu ada. Cang nyoh né, cang ngecok menjapnya. Yén nyi pesu kan, lén. Engké. Yén penyangro nyi. Duh, Pak Jokowi baju barak tuh. Oh, ada kakas kekes tuh. Beda pada amping ni dawangi tuh, Pak Haji Muhammad tuh di samping ni. Lén cang, oh. Ngabeng wijang jagat Sronggo cang menak, oh. Nah, jagat sing nyoh cang jelek beblangsung cang nyeneng. Kira lagi Pak Jokowi. Tuh. Si kaja Pak Jokowi. Desik deh. Ah, tuh, lén tuh asisten tuh. Apa didengar tawa cang? Bupati Gianyar. Neken. Pak Agus. Ada ken? Nih, nih, si magumis nih. Tapi sing kéngkén Islam, Islam manis. Artinya? Yang penting manis menggoda hatiku. Ah. Bén gede kemar cari dua. Oh. Yaitu mana potongan paralon. Artinya? Para sayu bodi cara galon. Ah. Yén nyi lén. Ah. Gedebong metektek. Apa? Bang céléng mari cocok. Aja nih. Siaga rai. Nah, lanjut. Eh, eh, eh. Eh, kau nak ngudiang tu ni sopo dong jujur dong. Pas di muka kamera yang jujur. Gila, Pak, nah. Pas. Swastiastu, Jero Mangku. Halo, Pak Jokowi. Santai, Pak, santai, Pak. Lemah nih, lemah. Lu lain ya, lah. Céléng. Siap, saya céléng. Apa? Kangkung. saja hilang gitu. Ini apa ya, cang mabading kamu mangku bisa hilang. Ampun kijang-kijang eh. Pang lucu dia deh. Penjaga kalangan. Sebenarnya apa tepuk tangan, anak? Iya, alah. Nu hidup, bukan terang, nak, nih. Oh, nih. Ya, bingung, ampun amor, kecap. Oh, kari ngenah. Oh, nggih. Ngenah mrika, Pak, nggih. Ampun, kijang-kijang, nggih. Rahayu, ya. Punya joget, nah. Kupingnya. Mumpung lagi terhibur, mumpung lagi hangat. Kita hibur. Apa? Tari pergaulan. Joget bumbung suling kayu. Artinya? Sing mesti arti ya, mundur ya. Ada janji mau pantun. Iya, mau pantun ya, ini mana mau pantun? Oke. Burung cepu makan kedondong. Artinya? Tepuk tangannya dong. Oh. Oke. Coba ini jadi mau pantun. Ya, mau pantun apa harus ada artinya cantumnya. Banyak semangat di daerahnya, coba. Kalau pelih nyi sing bisa mau pantun. Ini apa nyi? Ngajang nak mati ini konyang. Maksudnya ngajang nak mati? Coba mau pantun. Cenik gak itu? Kedis belatuk nyongcong semer. Cakep. Kedis cemurit nyongcong batako. Artinya? Hah? Artinya? Kedis sing ngelah gaé. Eh, ngerti nggak mau pantun? Contoh bensin, nah. Saya punya pantun buat bapak yang di depan yang berkumis. Dia ngidam, Pak. Biasa, dia udah ngaji-ngaji ganteng, kita senang besar. Ya, beda ada lah rabin, Pak, ini orangnya nyuang, Pak. Mohon maaf, Pak, saya datang sini tidak mau merusak rumah tangga orang lain. Benar. Mungkin yang tuyul semua. Aja jadi, Pak, nih, ini hanya sebuah kiasan, ya. Senyumlah yang manis. Oh, Pak Jokowi dekat semangat nih. Adinya Pak Jokowi kita nak ngedang-ngedang tuh sampai ke kali mangku dia. Ada Pak Jokowi mula kita kayak oyodan, oyodan, kayu lemet, ambuain. Jadi bin, ini orang yang kumis kita. Pak Saru nyakit bangkiang. Oke. Saya punya pantun. Artinya? I love you, sayang. I love you itu apa? Aku cinta padamu bukan berarti kita harus berteman atau bermesraan. Terima kasih sudah menangani atau siaga dalam menjalani tugas sebagai pecalang. Ya, saya udah pecalang nih. Sira kal ngamani ki sami sepeda motor, Progino. Ya, Mas, pecalang niki mewah mana jadi semua Pak pecalang the best pokoknya niki nih. Dan terus sudah parkir, load, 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 parkir, Bu. Betul. Kalau apa parkirnya dobrak ke gumuk nih. Makanya pecalang ada kan apa mereka nak kubur dan mereka tuh. Sing sama Pak nih. Aja nih, ini kan joget, joget, joget. Oh, ada di ngatur mayat. Nyen. Nih, ada di ngiring ngatur mayat. Ada, ini mau kaca nak ngatur mayat. Oh, gitu. Ayo. Ngiring beli, joget beli. Ini pengibing deket. Udah, beli nyaman bagus. Sabung lindungi yang ada sini beli. Oke, perasaan mayu beli-beli. Ajak putus tadi menék. Sing ada bin liunan. Mai, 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 mai. Oh. Yé, yé, yé. Eh, konyang ceceni dia paling gedé, celanané ngena, yé. Pas bola. Pas bola. Eh, eh, ndak boleh emang lempar-lempar botol gitu, melempar uang baru boleh. Eh, eh, gerang, gerang, ambil segerang. Iya, suksma nggih, alit-alit makasami nggih, tepuk tangan sareng alit-alit nuwun. Cang ya, udah cang beling, ya kan, cang muni, cang larang, ya. Cang, sing ya, sing bekapok. Adi kapok? Wéh, aman. Ijo. Lah, ada. Oh, lah, mangku ke ngibing ke mriki tu. Udah. Ah, sing dadi, mangku. Aduh, nang ayah. Putih sing dadi ngawag nih. Dia mangku nak jit-jit ni joh nak. Kita ngejit, dah, saya ada suka. Ngawag-ngawag, apalagi jit bencong sing dadi. Iya. Ini jit bencong sing dadi. Kita kau tuna-tuna dengan kau, teman jit bencong asal. Aja nih, ini mandak ibu do kan, ini sombong. Eh, yang aja nih, belen cang nenek, len, buah nih tinggal nih, nah. Oh, ini cara sebut berat gitu, no, cang. Cang saya sombong. Halo, halo, luangnya, Pak, eh. Sebelum dia nu mama tingkat, sing perlu. Adi ada. Cukup 2 meter, kan? Maksudnya? Kadang kucit. Jenengnya. Imbok rai apa dingan? Eh, waratu. Pas.